Seo cuid go scéalta mór na seachtaine Tuairisc. Tá beag nach bliain I mé harann ó réib an stem éhain ar na héireann, agus tá imrí ar grúpaí pobal agus ar chomhlairí I gConn na Mara faoin aspa pleanála atá déanta sa gceantar go steirmeacha I gá lehéad. Dúirt beirt chomhlairí go mbeadh muinte Chonn na Mara san áit chéanna sa bhí an nora a deachach stem cho láide chéanna isteach an deire seachna seo. Dúiltar rion na Gaeltachta ólas faoin amhréanú ar ggóras pleanála teanga a chur ar fáil. Meastar go curú an leagan críochna an tuairiscáil ará bliain go leabhain. Tá éileamh mór ag na OPT-anna, polaitóirí agus gréimhithe ar tuairiscáil le ghabhlíon an nuas. Bhí riont cás na cuairte an bhaine leis an Ghaeilge sa tuaisceart agus a bhreatain an teachtain seo. Bhí líam go Hanna ó Kneecap os cóir na cuairte London ríist, agus bhí cásna an I mé feriste faoi folasí Gaeilge na Cóirla Cathrach agus bhí hepan aimilis stratéise an Ghaeilge a thuairt isteach. Tá cáine géir déanta ag bánú agus ag polaitóirí as Gaile ar chomhairle chunda na Gaillimhe maiallar an drochmhaile atá híthe sosialta I Gaeltacht Chonn na Mara. Tá criniú chá éileh ag bániú leis an ggóirle chundé faoin na tithe I lite meáin agus ar gar rua a bhfuil dorse agus fuinniú go lochtacha a ligean bréin isteach iontu. Agus chrú cumann caidir na Gaeltachta cluificeanais na héireann a gréamh chomórtas idirmheánach na globanna I barca chróca. Tá tuairiscí agus gealarithe ón gluife héin agus ar an gealúir mór atá fóscail ará a gcurcaíine ar a suíomh anois. Tá na scéalta sin agus tuile Tuairisc.